Guys, kita metis lagi guys. Bareng Bapak Utun yang sudah launching. Alhamdulillah utunnya sudah keluar guys, cewek. Tuh bareng Fikri dan anak-anaknya, ini ada Quinsa juga nih guys. Kita metis guys. Nih pakai iya nonnya teh buah si mana lagi guys. Cobain guys. Berkahan cina guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Buahnya ada madu-madunya. Jangan lupa metis guys biar gak gebleg ya.